Добрый день! Снова Вася Попов перед вами. Вчера мне в Одноклассниках пишут: «Пой на своём родном языке побольше песен». Я около 40, даже больше уже спел. У меня есть в плейлисте эти песни. Искал вчера весь вечер в интернете, кто мне нравится, эти вот теперешние песни. Не поддаются гармонию, а которые не нравятся, зачем их петь? Они поддаются. Весь вечер просидел где-то 2 часа, бесполезно, ничего не нашёл. Вот одна песня, скажем, «Воши гортӧ мунан туйыс», но по-русски «Потерял дорогу домой». Надо петь: «Воши гортӧ да мунан туйыс». Вот здесь, или здесь. «Воши гортӧ да мунан». Надо, в общем, невозможно на гармонии петь. Это будет уже искажение. Спою-ка я лучше частушки про то, как я в армии служил. Правда, уже спел, там есть у меня в плейлисте, но по новой, на микрофон. Вкратце. Исполнилось 19 лет, тогда в 19 брали, когда я, потом уже через полгода стали 18. И на 2 года. Нас, правда, уже слышно было, что на 2 года, но ехали на 3 года ещё. И вот 52 года прошло с того времени. И вкратце. Попал я в Хабаровск, это в песне я пою. В часть, галифе у меня, сами знаете, кто в армии служил в первое время. Широкое такое, штаны падают, гимнастёрка висит до этого, до колена. Это, про это я пою. Я такой был тогда, вначале. Не ушитый, всё, ничего. И вот старшина мне наряд дал за это, что я непорядочно себя одел, не так, как подобается солдату. Дал гармонь, и в 2 года я на гармонии, как он в наряде сказал, что пускай танцует. И я вот и играл, наяривал. 2 года, целых 2 года. Вот про это я сейчас спою. Ик-ик-ик да ёк-ок-ок да 18 арӧс тыри, 18 арӧс тыри да армияӧ босьтісны. Армияӧ босьтісны да Хабаровскӧй нуисны, Хабаровскӧй нуисны да нямӧд кокӧ гартісны. Опа! Нямӧд кокӧ гартісны да газетанӧ лэччӧма, газетанӧ лэччӧма да гимнастёрка юшалӧ. Опа, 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 опа. Гимнастёрка юшалӧ да старшина нарӧс сетіс, старшина нарӧс сетіс, гудӧкӧн тшӧктіс ворсны. Гудӧкӧн тшӧктіс ворсны да став ротасӧ юктӧдны, став ротасӧ юктӧдны да став ротасӧ юктӧдны. Опа! Став ротасӧ юктӧдны да ӧд вей кык воыс коли, ӧд вей кык воыс коли да сэсся гортӧ лэдзисны. Сэсся гортӧ лэдзисны да вагонӧ сӧвтӧдісны, вагонӧ сӧвтӧдісны да 15 лун мысти гортӧ. Опа! Опа, па, па, ра, та, та, ра, та, та, ты, на, на, на. 15 лун мысти гортын да ик-ик-ик да ёк-ок-ок. Тадзи ме армиячалі да 52 во сайын. Опа, опа, на, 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 на. На, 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 на. Тадзи ме армиячалі да 52 во сайын. Колльӧдлі военнӧй грузъяс, став Россия кытшовті. Вот так служил я 52 годика назад.